Ok, tuini ah Photoshop 2026 ah Gradient Tools hman dan kan zoh ding ih, hmaisabik ah Gradient Tools hi Photoshop a niam deuh ah hin hiti vekin a um lo ih, Photoshop 2022 hrawng ihsin cun hiti vekin Basics, cun Blue ti pawl kha auhsuh teten kan ti kei cu kanda kha a khua ih a hranpa in a pirpak in an tuah zo. Cucu a si ih ziangtin Gradient Tools kan hmang ding ti si le cu paper kha kan la ding ih testnak a si ruangah a hman dan video tawite tuahnak ding a si ih 5 by 7 ka la ding ih himi parah hin kan theih dingmi cu Gradient Tools ah khan ci hnih a um ih, Classic Gradient le Gradient pangai um ih, Gradient pangai hi ziangtin kan hmang thlang ding ti si le cu, tawkah hin option pakhat, pahnih, pathum, pali, panga um. Himi hi a hmin kan thei duh si le a zawn ah khan rei deuh cursor kha va ret ding ih cun a hmin a ra lang ding. Cucu si ih ziangtin kan hmang thlang ding ti si le cu paper kan neihmi parah hin Gradient Tool hi tawk ih mi kha pink hi ka la ding ih pink hi ka duhmi bik ka va hril ding ih cule hi tawkah hin background kan ti ih kan tuahnak ding paper kha pakhat lawng kan nei hrih ih himi a parah hin a hmaisabik ah one color kan ti kei cu color pakhat kha ka cei ding ih himi linear gradient thawn. Cucu ka duhnak ihsin a tlun ihsin top to bottom kan ti kei cu ka dir thei. Cuih kan dirhmi kha hinah hin a edit thei ih hitin a color kha a tam le a mal dingin a rem theih cih. Cucu a tlun ihsi dirh tengteng ding timi a si cuang lo ih a hnuai ihsin khalin a dirh thei ih ka kir sal ding. Cun khai Gradient Tool thotho kha a hnuai ihsin a tlun ah a lai ihsin tin tla dirh theih. Khami cu kanmah ih drawing ih mawi kan tih dan ding parah a hngat aw ih cucu kehlam ih kan dir duh ih kehlam ihsin vorhlam, vorhlam ihsin kehlam, a tlun ihsin a hnuai, a hnuai ihsin a tlun, a kap ihsin a kap kan ti kei cu a hnuai kap ihsin a tlun kap ti vek. Khati khan a va dirh theih a si. Mah lawngte himi ah hin pakhat ka hmang ih hitawkah hin radial ka hmang thlang ding. Radial ka hmang ding a si le amah par lala si nawn loin hitawkah khan layer kan la ding ih cumi layer parah khan Gradient Tools hmangin type dangin kan va dir suak ding ih a lai ihsin ziang rawng ha kan suahter ding ti si le cu orange ah kaih um ding. Khakha cu mah le duh dan in a tuah theih. Himi kha a kil ihsin ka dir ding ih tikhan ka dir thei. Cun cumi cu hitawkah Gradient Fills 1 le Gradient Fill 2 a um ih a tlun le a hnuai color kha ka rem ding a si le amah ih option ih hitawkah blending mode kan ti ih cumi ihsin kan rem thei. Normal ka hmang ih dissolve ka ret ding tikhan hman vivo theih. Khuimi ha mawi ti kha hman theih. Screen ti vek, wallpaper ti vek ih an run editnak a si ih cucu mah le duh dan in a tuah thei ih a tlangpi in a hman dan te vel kha ka run rel duhmi si tuizan ah. Khazat kha gradient dirh dan sisehla, cule cumi thotho cu hinai option hi kan rel lawlaw ding ih opacity ah ziangti vek in kan tuah thei ti si le opacity kha kan ti mal a si le a hnuai color thawn a rawi aw ding ih, ok, khati hrawng sisehla. Cun fill a si le cu color kha a khala kha kan down thluh thei, kan ti mal thei tinak a si cu. Cun himi khal kha tawkah hin blending mode ah vivid light ka ret thei. Cuti vek cun color pahnih kha kan mix ih kan duh hrih asile layer thar lak ih hitawk ih gradient tools ah khan option dang thawn angle gradient pawl thawn va tuah bet a theih hrih. Okay. Khami kha hinai sin ka edit thei. Hinah hin a zum, a feh vekin a feh. Cun hinah kha opacity kha duh le kan ti tam thei, kan ti mal thei. Khami parah khan ca kan va ngan bet thei thlang. Cucu a tlangpi in gradient tools ah khan option panga a um ih, kha kha cu mahte a san thei ih, neh hnuah a hman dan cipciar in video sau deuh in run tuah ka tum ding ih, hitawk ih gradient tools ah cihnih va hman dan pawl tla kha next video ah a si thei tawk in run rel fiangnak ka nei sal ding ih, khazat kha gradient lawlaw se ih kan theih dingmi video a sau lonak dingah a hmaisa ih video ka tuahmi hmuahhmuah kha zirnak si hrih loin tools hman dan lawng a si ruangah hizat in gradient tools kha ka cawl hrih ding ih next video ah zirnak dang thawn kan hmuh aw leh ding ka lungawi.